Ma, din-me neuze. Un tamm fromet on peogwir ar wech kentañ din sevel war al leurenn evit kontañ traoù aze. Hag er gêr ouzhpenn setu arabat din c'hwitañ war an taol aze. Petra N'eo ket un istor e kontin, hein, n'eo ket tre, fin toullañ kaoz eo kentoc'h evit ma teu e teu. Hag kanañ n'eo ket ivez peogwir e ran deja bep merc'her. Amañ war ar sal-se aze laz-kanañ les voix du Kernic neuze mankout a ra paotred c'hoazh setu hein, moaien zo dont bep merc'her da noz. Ha neuze penaos eo? Penaos eo un taol a-gleiz, un taol a-zehou? Penaos ma koun? Etre kare ha rougn avat. Ha pa vez boued mat e vez kok rougn. Hag mont a ra mat? Pa ne 'z a ket forzh penaos e vez kaset. Ha pa 'z a re bell e vez digaset. Setu, bon emaon er gêr aze e Gwinevez, 'giz 'm eus lavaret, hag Jakez 'neus lavaret ivez. Emaon er gêr amañ e Gwinevez peogwir on eus bourk Gwinevez atav. Eus bourk Gwinevez, fin. Eus bourk Gwinevez, pas kement-se peogwir eus un tu emañ an dachenn war ar ru aze, ha deus un tu all eo digor ar parkeier. Ez eo an dra zo etre daou, ha Kroaz ar Born. Tud Gwinevez a anavez Kroaz ar Born marteze? Ya. Ha neuze ez eus leun a dud eus Gwinevez. Marteze e c'hellor sevel an dorn dit da welet pet den a zo eus Gwinevez? Unan, daou. Bon, mat eo, mat eo, mat eo. Ploueskadiz zo ivez? Unan, ha bebez. Unan bennak eus Trelez, moarvat? Ha n'eus ket. Ha peurrest ar bed? Ah ya, bon, ha mesket an traoù. Setu bon, n'on ket tre deus bourk Gwinevez. Gwinevez war ar maez, lakaomp. Fin. Pa lavaran Gwinevez war ar maez, bon, n'on ket bet a-viskoazh e Gwinevez. Hein. Un nevez gwinevezad zo ac'hanon a lavarfen peogwir hon eus prenet un ti tost da drizek vloaz zo bremañ. Hag a-raok edomp o n'edomp ket re bell. Met memes ren er vro all aze, bro Pagan, n'eo ket pell, tud drol un tammig, met fin bon, ur vro gaer memes. Aze edomp o chom e Gwiseni, er Gwial memes tra, met oa ket oa ket Gwilherm Eskern. Hag bon, Gwiseni, pa lavaran Gwiseni, n'eo ket er bourk eo omp o chom, aet omp o chom e-barzh er plas bihan zo e anv Kervergoun. Ma, an dra zo war hent Plougerne evit ar re a oar. Fin. Bon, setu, bon, tud Gwiseni a vije ac'hanomp kentoc'h. Fin. On a ran bezañ ganti memestra peogwir on omp chomet nemet pemp bloaz bennak c'hwec'h marteze aon e Gwiseni hag a-raok an dra-mañ e oamp oh en tu all d'ar menez, en tu all d'ar stêr aze en er vro anavezoc'h moarvat met zo chomet gouez un tamm gant ar Bro-Leon eo Bro-Gerne aze hag edomp o chom kichen kichen Kemper ar gêr vras. Penaos prefektur. Bon, ar wech ouzhpenn pa oan Kemper n'eo ket tre. Hein, peogwir e oamp o chom en er bourk a zo e-kichen tout. E-lec'h ez eus ar penaos da din ar c'hirri-nij aze, Pluguen. Ya. Pluguen, a rae an dud ar Pluguen eno, padal e galleg eo Plugufan. Bon, diaes din goût diaes din e vije Plugufan gallekoc'h memes tra, peogwir n'eo ket tre gallek kennebeut enfin. Anv gallek Plugufan, Plugun e brezhoneg, setu. Met e Plugun, on chomet nemet tri bloaz ivez, setu bon ben n'on ket kement-se paotr paotr bro Gemper quoi. O Penn-ar-Bed, paotr Penn-ar-Bed, an appel zo. Bon. Penn-ar-Bed, ae evel lâret buan an traoù ivez peogwir a-raok em gaout da Benn-ar-Bed edon e Raozoun. Met n'hallont ket lavarout on Raozounad memestra peogwir edon e Raozoun evit va studioù, evit deskiñ goude goude ar bak, setu n'eus ket chañjet james e oan er Roazhonad gwir. Kentoc'h ar studier e-touez ar studierien kar ez eus leun anezho e Raozoun. Bon a-raok engaout ar Raozoun, ba he, ne ket memes tra. Tremenidioù aze peogwir on ganet eno eo on ganet e Naoned. Setu, Naonedad a ran. Añfin, Naonedad n'em eus graet nemet genel eno, hein, netra muioc'h. Kar va zud a oa o chom un tammig pelloc'h war-maez e bro ar gwin muskadig, le muscadet. Bon, an holl deus bet anvet ar gwin-mañ, ar gwin-mañ. Ah bah, er gwir kultur eo eno, hein. Me, va zad-kozh, kerkent ha ma tremene un den du-mañ eo e barne Muscadet aze gantañ. Oh, neuze zo sklaer. Enfin, Muscadet. A-wechoù em eus ra gros plan ivez, hein. Soñj 'peus eus ar gros plan? Lod en deus ar banne gros plan a-wechoù c'hoazh? Kollet ar c'hiz un tamm bepred. Met chom a ra mat mestra gant an istr hag ar boued-mor. Un tammig tra, un tammig sec'h. Bon, setu paotr ar vignol, voilà, vraiment e tout là. Voilà. Alors bon, chom a ran breizhad mestra, peogwir dime, deoc'h-c'hwi emichañs ivez, a vrose la Loire-Atlantique a bon, an dre a chom Breizh memestra, forcément, quoi. Setu, allez, pretoun. Ha setu, n'eo ket fall déjà. Gwashoc'h zo. Ar fin. Ar Breton, ma ret ur gouzout memestra va mamm a zo ganet e bro Poatou, departamant les Deux-Sèvres. Un dra zo un tamm mat en tu all da Vineventer, ker. Hag bon, deut an setu. Bon, ben, petra on eo gant tout an dra-se? Eus pelec'h on? Ma, ba me lavaro moarvat e-giz penaos an depute Molac aze, klevet 'peus diwar-benn depute Molac, an hini hag a deus ar Morbihan hag a zo o stourm evit lakaat en plas ar yezhoù bihan ivez bro Frañs. Hennezh a lâr me zo ur sitoaian gall, breton a vroadelezh. Bon, neuze ez a din. Er gerioù memes tra, me n'on ket ken, n'eus ket amzer ken, met evit ar re a zo plijadur o kaozeal brezhoneg aze, bez eus er strollad e Ploueskad, bep yaou an eo, da beder eur hanter e Ridiaoueg, e l'atelier Ploueskad. An dra zo marc'had-mat peogwir ez eo evit netra.